NG Media Group. Porque bola za fô zegny deko raha imoezina fianagna fa izy raha mahita fanahy mafy antegna lelabe mila miketriky tsy mila mandry tsy mila mifidiasagna eya izy koa tsy mihetsiketsika laosa namagna manafijiaby mirikarika mitsakaraka vôle tsy tafatotra amy tana raiky mitsakaraka lamône fiainagna mahay mafy zala kegno amizay aza miriry asa nama mipepe zay amfarotry sava ziska agnalanjyrô fô samby miambigny vaky saison zay fa magnena gôgno tamy tanikonjotro vidiny lavanine zare agnalanjyrô fo koa isan-taogno mba mipepe maregny mijaly mafy zala zare tanamena za etantsa tegna maregny mijaly mafy zala zare tanamena za etantsa matsinjovana rehefa tegna mijaly vidiny vokazane mampiakare matsinjovana rehefa tegna mijaly vidiny vokazane mampiakare za tsy maro koragna vô kamjaly rô maro za etansa miaigna mivolo tafina dalo mijaly zahay amy fambolegna tsy vitany vidiny kofa mato arategna nagnategna vidiny lavanie nagnategna vidiny jirôfô vai zegny vokatra tegna iainane afa izy lasa niova tsy nandeha mipepe zay amfarotry sava ziska agnalanjyrô fô samby miambigny vaky saison zay fa magnena gôgno tamy tanikonjotro vidiny lavanine zare agnalanjyrô fo koa isan-taogno mba mipepe maregny mijaly mafy zala zare tanamena za etantsa tegna maregny mijaly mafy zala zare tanamena za etantsa matsinjovana rehefa tegna mijaly vidiny vokazane mampiakare matsinjovana rehefa tegna mijaly vidiny vokazane mampiakare matsinjovanare wale zama andeha manao porosina be nao ty tsy sany faty ty zalahy alandavanina aiko le mama fafirifiraky fa eke siton'izy amboleko volo havitra anao le zamy sao anymenanao zalahy zay mbany volo mba mitaregneya vidiny vokatra mba ampiakareya tegna mijaly zay etantsaheya azalahy maketraketrake zegny zala balina tosa hoana amin'igny zamane maregny mijaly mafy zala zare tanamena za etantsa tegna maregny mijaly mafy zala zare tanamena za etantsa matsinjovana rehefa tegna mijaly vidiny vokazane mampiakare matsinjovana rehefa tegna mijaly vidiny vokazane mampiakare matsinjovanare Karibu.
azafady edy rô no nanao avako edy ny diokey andeha angatabonjy ay tegna misy lavany hely naty rô tiako takalozagna vary fotsy fa matiny mafy zalazazy madinika koa ay manafanao maraha lefaka rô lavany fa maty prix be ke nde takalozanao vary fotsy amina agnotoniebaka malô kapoaka ilay tsy tafaboaka e izay koa na efatra kapoaka fa takalozako lavany 10 kilô ty e tsy tafaboaka amina e lavany fa maty prix ataoko akory nde nakalo vary fotsy azalahy zara tsy agnamianao mahita zazy madinika koa matiny mafy sitranao mandehana amin'olo lafa agny fa za tegna le tsy agnamie rô ny akory matao tegna le za tsy agnamie fa lavany fa maty zanaharin-draky e ya mandalo feky e ya zalahy ty tsy raha mety atao saoaba mba ya hoany zalahy magnantogna amin'olo lafa agny sitrany malô fa tegna le lavany malô fa tsy mitovy vidina vary fotsy e vary fotsy lafolafo prito zay lavany afa maty lavany miandraky tegna tsisy prix e mandalo e asa mala koa izy aminareka ato andao anao magnotany azy akany fa tsao mbola akany